5, 6, 14, 15. Momentumnya mas, sehingga berani sampai jualan grosir waktu itu apa? Nah ini momentumnya mas, waktu itu kenal mas sama orang Trenggalek itu ya. Jadi dia minta tolong mas, waktu itu musim hujan. Mas, aku punya barang 800 butir. Itu aku minta tolong lah mas, dijualkan separuhnya. Wes nggak usah dibayarin dulu, nanti kalau udah habis baru dibayar. Ya nggak apa-apa mas, 400 butir.